mi esposo me ha dicho anoche, oh my God. ¡Qué miedo, amiga! No, espérate. ¡Qué miedo! Las uvas se me cayeron en la cama. Da miedo cuando ella habla, ya la van a conocer. ¿No quieres comer? Ella Ya sé lo que va a decir, ya sé lo que va a decir. ¡Pip! No, Por favor, nunca me había pasado esto. Mi esposo de toda la vida, el que quiero para toda la vida, anoche me despierta y me dice, Dios santo. amor. Y yo, así como que, ¿qué pasa? Dije, me va a pasar algo rico. Me dice, estás roncando muy alto.